E realidat ta ku nos a bin ta vosiferando fei na momento ku a papia over di un reforma fiskal, anto nos ta lamentá di ku esei no ta lokual gobièrnu ta hasiendo, nan ta mas tantu gewoon piki aki aya pa implementá kosnan pa asina nan por haña mas plaka pa kubri e gasto, debe, whatever ku nan tin. Dus nos ta komprondé e parti ei tambe, nos ta komprondé e bèrdat ku e situashon pa gobièrnu tambe no ta fásil i ku e debenan di covid ku tur esei, ya, mester bai paga tur esaki i mester plaka pa paga esaki. Pero nos preokupashon ta ku atrobe no ta hasi un reforma fiskal kompleto i nos a bin ta papia di un sistema di BTW simplifiká pa Aruba. Nos ta spera, nos ta ègt spera ku e BBO na frontera ta eigenlijk un tussenstap pa ku nos bai na e BTW pasobra e realidat ta tempu ku nan a proponé BTW ora nan a bin kuné promé na 18%, klaro ku nos a spanta, nos a reageer mesora hopi fèl kontra gobièrnu pasobra nos ta bisa pakiko bai asina halto. I asina e ora a bin e diskushon over di BBO na frontera. Pero mi ta kere tambe e echo ku kada biaha no ta splika, no ta, nan ta bisa nan ta involukrá nos, pero realidat ta nan ta informá nos, nan ta sinta ku nos, nan ta duna nos informashon, pero no partikularmente involukrá nos manera nos lo deseá. Nan ta skucha nos si bèrdat, pero hopi biaha nan ta gewoon skucha i lubidá lokual nos ta bisa. Ban stòp ku e ridikules di tin tantu BBO, BAVP, BAZV. Gewoon hasi un kos, BBO i kla. Nos no tin pakiko sigui duna tantu. Ya kaba ta kompliká riba su mes e proseso i pa diferente komersiante ora bo bai yena formularionan. Pakiko tantu kos? Gewoon yama e kos BBO anto hasiel e uno so, kita e BAVP. I nos ta komprondé e tempu ei pa rasonnan polítiko ku nan kier a yam'é BAVP. Pero e BAVP eigentlik ta algu ku ta supos di ta temporal. Dus e no ta temporal mas. Ban kit'é e ora ei anto gewoon ban lag'é komo BBO komo debe ser. Bon, mi ta kere tambe dor di ku ta tin tantu insertidumbre i atrobe semper gobièrnu ta nan no ta komuniká debidamente, nan no ta komuniká klaramente i transparentemente, ta hasi ku ora bo pone komersio nèrvioso, un kos, par di kos bo tin, pa kuminsá hopi kos ta stòp, e invershonnan ta stòp, dos, hendenan no sa over di preis, dus nan ta preferá subi e preis pa pa dèk nan mes in. E realidat ta ku riba lokual nan ta yama e handelsgoederen, dus tur lokual bo ta rebendé, Eigenlijk e prijs no mester subi hopi, pasobra e realidat ta ku e BBO bij de grens ora bo ta rebendé bo por trek e af ora bo ta un komersiante. Pero e konan ku bo no por trek af, dus ora bo trese un forklift, mi kumpra airco pa ofisina, meubels pa ofisina, office supplies, konan ku bo no ta rebendé, e gasto ta bai subi, dus e gasto operashonal. Awor bèrdat ta ku e no ta bai subi ku 7%. Dus e prijsnan no per se mester subi ku 7%. Dus pero bo lo tin un inflashon di un òf 2% sigur, efekto lo ta pa ku di e BBO na frontera. Dus mi ta imaginá mi, si ora nos wak nos situashon finansiero na fin di aña, pa otro aña, tur hende ta bai rekalkulá i make sure ku nan prijs en nan gastunan ku a subi dor di e BBO na frontera.